Thank Thank you. Kamera. Dia punya, kayaknya enu api ini sih itu. Ya, apa nasi kayak celong dah, itu baru semua. Ini gitu. Show di sini. Thank Kita males lagi, joh, degeh, report. Kita males komen ya. Hobi itu, kan? Hobi, hobi. Cingak jeneng tiang. Pang kan pocol tiang jegég. Ah, jegég tuh. Ada tawang kan dong tua. Ini Ratu, ada kala, ada. Ratu, dong Déwa Ratu. Driki sampun raris liang manah titiang polih ngaturang ayah sesuunan sami pada napak pertiwi, ida dané tiang trepti sareng sami dong Déwa Ratu. Tuh, betén macamplek malinggih, yén kan tiang sampun bakti ring sesuunan. Titiang dados pangayah liang manten bayu Ratu napi malih raris. Mula jak wangi tukang. Sedeng ngocéh to. Rong Déwa Ratu, kemudian mana Ratu penabuh dia ngebiar Ratu, gerong dia cantik-cantik, suaranya bagus-bagus, tukang suling becik-becik to. Niki wau cocok tukang suling, patuh jeneng jala suling. Dija ngrereh sangkalan sampun niku miseni dan sanang malih. Banget ngaturang Ratu, penabuh kompak uling dumian uling jam 7 sampun nabuh, tetep semangat penabuh dia. Atur tepuk tangan buat penabuh dia sami-sami. Aduh, aduh. Aduh, yang sampun aturnya panjang nama kenyal, panjang yang lesu, tuh. Yang bedik kan magribingan bakat kono nyamak angsal ya, tuh. Ya, ngerasa, ngerasa, ada minum-minum dumun. Oh, ganjal kok dumun di kunyit, soal magamel roko dumun kunyit. Oh, penggentan aku, aduh. Pangkan sulit di tiang piriantukan galah sampun wengi dong Déwa Ratu, manah dong sampun liang pang sué ngaturang ayah. Riantukan puniki galah, dan icén titiang sué ngaturang ayah. Wénten raris titiang pinaka sisia. Boya wénten sios wantah iriki ring Bukit Mumbul. Ngiring raris kadi sapamargan Ida. Sakti pakulun titiang, mangda raris titiang kakenanin cakra wibawan Ida, Ida Dalu Datu. Yén uningayang titiang mungguing kawisésan Ida, mungguing kawiadnyanan Ida dong Déwa Ratu, yukti kang patandingan. Sampun kalotah turing sampun kajangga loka, pamekas iriki. Napi malih raris sané kawastanin mamargiang nistya ngeluh panerang jamu. Dong Déwa Ratu nika mawinan titiang setata liang manah ngaturang ayah mriki Ratu. Samalih wénten raris sisia paling sakti, sisia paling sayang. Puniki té pamekas. Luh Klinyat. Oh, inget mirip kén swadarman dadi sisia. Dija lakuna to. Tawa belemeng guminé. Nu jeneng medem di tengah to. Oh, to, to, to. Ingat ini paling ojek. Hah? Kan kadang mau ngerok rebut duyung sing tahu orang. Klinyut, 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 nyuwe. Nah, pang gitu lah. Dé gumi belemang nawan. Kadang aja ada jangan ayo bawa ngaturang ayah. Ya, Ratu, sing tawangi cang uling tuni suba makita pesu pasiaga jadi. Ya, Ratu, uling tuni anti para pedagang, pengojek, dini menak ingkir gelur-gelur di selatan pulang. Oh, uling tuni jadi dulu. Coba. Nah, yang gitu ngoyong, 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 gimana gitu. Nah, pang gitu, pang gitu, suba. Nah, dabdabang, dabdabang déwék lho. Busungane. Nah, pang gitu, suba. Nah, lantas sangiriang déwék. Iya, iya, kurang ajar. Lautang, lautang, Luh. Nah, pang kéto, Cék. Apa buin lah bangsa lo? Sia bajang. Makéné pada ngayah pang suba dangdang, suba makanya, suba makusung pang cantik lo. Kéngkén. Siap. Kemudian, nyén makesiab nepukin cang. Kadén sing luh masuk. Nyén kadén ida. Ini alit-alit lagi melaib. Kemudian melaib. Melaib, melaib, céléng masuk. Dek itu angin bauné. Jani cang ida keni amoné ramén pemedek kepilih, jani alih istri-istri. Oh, tapi cantik. Mirip banyak alih saya potong lu, cari cang. Wih. Gemes kekir tadi. Maksudnya? Ratu juara kan? Muni kok dijadi anak pocong ini gitu. Sing gimana ya? Ini? Ewa. Mandi jauh ini dah. Uyung tidur. Pang lebih jelas. Dua anak lima. Paksi. Paksi. Ogoh-ogoh. Ini siapa saya? Dia nak itu caranya ajum, neken pada ajum. Ajum. Bener. Ajum pakai gen. Biar jelék dibangi cara cang main ngatur ngayah ke pedesaan ajum deh jegég orang. Kenapa dia bingung tukang suling? Nah, udah bingung pada boy. Lagi buung yulik. Mana yang rada buung? Mana yang penyegaan? Baru lo besok. Nah, aja. Oi. Kayaknya. Cingak oleh bedén. Oleh bedén. Batis. Bener, bedén oleh batis, tongos menidur batis. Didur batis sing ada gambar. Maksudnya sing ada gambar apa? Didur batis mau baong sakit anu, amas bingung. Eh, lagi repot ngurusin bagian cari. Iya. Sing jangan bagian, sing jangan kita bagian, udah nyi repot sana. Metakon malu kencang. Pelakon apa? Apa yang awena main ngatur ngayah sing ada bagian? Tadi siapa bagian? Sakala sing ada bagian, udah bagian cang nu mengkadia di bengkel tawang. Oh, wong. Ayo kebiar kene potongannya cang pede main ngatur ngayah. Harus pede, harus demen ngatur ngayah. Ini sesuai dengan sana. Ya. Aduh, seksi ya. Dodo bapak ada. Iya. Oh, bisa kirim foto lo. Keramak krimik. Apa orang? Melang moto. Apa? Ini jelema apa penyu mataluh ini? Ya Ratu, jani jangan matur ring semeton sareng sami. Gusti Suryan titiang, titiang nunas sampunang tegang nonton. Nah. Wengi mangkin. Sampunang tegang santai mantan titiang jelema niki. Biar kene potong ceceng ada nyilek atur ngayah. Nah, ningalin, ningalin tuh masyarakat makejang. Wih, Ratu Medeko, beten melinggih, nah bakti ring sesuunan. Oh, tapi cang bersyukur tawangi. Bersyukur kengken. Kengken. Tumben ada senjani ane madan maan ngatur ngayah. Oh, sekat Covid. Sekat ada ane madan penyakit Oh. corona itu. Ulian penyakit corona itu cang berterima kasih masih. Eh, jelema lengkap. Ya, ya. Ada terima kasih. Sing tawang, sangkala cang berterima kasih, ulian ada ane madan penyakit corona itu nyak nurunin berat badan cang. Tidak sekedar ada penyakit madan penyakit corona, bukan berat badan cang. Berat badan. 100 100 kilo. 100. Karena ugaté subur hidupé. Oh, hidup. Semua mai ngatur ngayah gampang. Oh. Makeneh déwék mablanja nyidang. Nas pica, Man. Makeneh malali-lali nyidang. Kaplak teka corona. Begitu? Stres otak. Hah? Abesik ada yang ranang stres apa? Apa? Pesu sing bani. Adi sama di pesu? Takut cang nyanan lalai kén corona. Nah, nomor dua, apa awinan pesu sing bani, pipis sing ngelah. Apa ngeranang? Makeneh mablanja pipis sing ngelah. Makeneh madaar meli baas sing nyidang. Berat tuh. Oh, ngawinan stres otak cang tawang. Meraga. Meraga. Pantas nyenik-nyenik kan? Oh. Nyenik-nyenik kan? Bener. Cunguh. Adi awak cunguh. Ngede-ngede jadi. Seken beturun berat badan cang tawang. Seken? Oh. Sebelum corona. Bener. Hidup bahagia. Hidup bahagia. Pipis liu ngelah. Oh. Meli jaka, meli baas nyidang. Gampang. Kaplak teka corona. Stres, ulian sing belanja. Nyakan apa? Bener. Turun berat badan. Turun. Ulian 100 kilo lagi. Satak ada jani. Tapi sing masalah. Jani ba maan mai ngatur ngayah. Ngatur ai. Bengong cang nepukin pemedek kejek membah tangkil. Pidabdab becik. Nah, né jani mumpung ramé, lantasan pemedek cara jani tu madak pangledang sesuunan dini di ajeng. Oh, iya. Mumpung mai ngatur ngayah pangledang itu mapica jodoh kén cang. Jujur cang pemet salah di bajang. Kemu mai ngatur ngayah kéweh ngalih calon kurenan. Sing ada anak ka pura nunas jodoh. Maksudnya? Ka pura bakti kén sesuunan. Ya, aku bisa nunas bakti. Nunas pang seger, pokoknya segala ada ketunas cang. Ada utama jodoh tunas cang. Mapan cang pemet dadi bajang. Kemu mai ngatur ngayah kéweh ngalih calon kurenan. Jadi mumpung dini di Pura Hyang Api ngatur ngayah, akéh masyarakaté dini obral cang barang cang mudah-mudah. Ajaan urip pokok dengan kawa, yén barang kéné oyongan bangkuluk sing nyak lék-lék kéto. Kéto kita léwé setawang aja lemong itu nih. Tapi jani mangkin titiang matur majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami, sapasira kayun ring sikian titiang, durus namin titiang. Yén cang dadi, jelas apa nih? Yén cang dadi bajang sing munafik apa di bajangan. Yén potongan cara cang bas munafik pecang abu aman maan ngalih. Nah, cocok. Sangkala jani jeg nyén jeg nyak sira jeg ayun jeg durusan. Titiang matur ring Ratu Ida Dané titiang sareng sami sira wénten kaarsa ring Luh Klinyar, hidup Luh Klinyar sangat sederhana. Sederhana, sing perlu. Ya, sampun namin Luh Klinyar, ten perlu karyanang rumah mewah. Sing perlu. Ten perlu karyanang rumah bertingkat. Sing perlu. Cukup génang kamar 2 kali 2. Dija? Di Tebo génang kamar. Brengsek. Ragak kok. Dewa Ratu Rai. Inggih, sulit cang nunas ica kéto, ledang saja sesuunan melinggih di ajeng. Ledang. Jodoh, jodoh cang. Nih tukang kendang. Soalnya antara potongan tukang kendang ajak cang sangat serasi. Yén ngalih cang anak ben mesin lah modelnya tukang tuk. Hah? Ampura, Gus, yén kanti dot ngajaya, ampura pang banget yang sing level saya, Gus. Wih, sombong, sombong. Sing ya sombong, kenyataan yén potongan cara kéné bekena bencah paling sing spanduk di jalan raya. Apa tadi? Bayu Nuk lebih gaya. Yén beli lén. Pandangan matanya pertama begitu menggoda. Di samping menggoda, potongannya serasi aja, cang. Hah? Ragane gedé tegeh, cang gedé eleh. Ragane kan kalem. Maksudnya? Rayu. Di samping rayu antara potongan ajak cang tuh serasi. Serasi ya. Yén kayun ngajak ya. Ah, sira wastane. Pesawat jelema metakon. Johnson. Wis, uling biadan bekeren. Keren. Yén né saja ngajak cang pas malam pertama pasti mesra. Aduh, amat. Yén ragane di dora cang, cang sing kéngkén. Yén cang di dora ragane, ragane sing masalah. Sampai. Kéwala setelah pikir-pikir, ada masih jelék, Rek. Wah, yén nak rua bineda ada anu, ada luung, ada jelék. Pasti. Luung né cang bahagia karena serasi. Jelék né beberapa. Jelék né? Ya saja kanti ngadang ngajak ragane bisa sing lapanak. Oh, ini bisa. Tuh, kéngkénang gedé, curu gedé, yén natep pasangin mapalu tuh. Tetap itu nganggo ibu itu. Bom, bom, mana tuh? Néné kan balenya bapaknya. Mesti milih, bro. Agak menarik kan bedik. Jelas. Dia paling suk di samping ganteng, ada lanang menarik, tawangi. Apa? Meli ubi di Semarang. Oh. Hujan gerimis di ujung pandang. Artinya? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Niki pisan idola cang. Suksma Ratu, sesuunan titiang sampun mapica jodoh ring sikian titiang. Iya, tuh. Iki nih. Ampun mapica jodoh ring sikian titiang perjadi. Biar ja kéto ragané, apa ngawinan cang buduh kén ragané. Iya, nak ganteng lebih bawa. Di samping ganteng, di samping tertarik ragané nih ngenah di impian cang tawang. Masa mimpi. Ngudah kéné. Bayu tiang ibu maplisah. Bengong, bengong ragané. Asti berpikir, adi dueg céléngé to magending, nah. Di pisannya titiang ibi ngajak beli, beli, beli bagus mangga ajak menambung mangalih pulang. Bayuné maca lintang, titiang titiang ulung manyuglih. Beli. Beli, sepenal ya. Beli Nyoman Jayaprana. Ada di sini Jayaprana. Jani titiang nunas ring ragan beli, beli. Kemudian? Kedek kenceng. Ya. Sekan-sekan, kan tadi nak gedé, ya negak, gampang bangun sih, tidak. Oh, mesti tidak negak, mesti tidak bangun negak. Serius, serius. Ah. Woi. Enak dengan pancing. Ini mana nak brengsek ada ada. Iya, mana tulung lo? Ya, ada mana orang ngedatang lima ada nyonyo deh. Mikir, mikir, mikir. Sekan-sekan langsung bangun, Bos. Bekayu ragané ngedep. Lima dia ngedep. Nyonyo, nyonyo. Amat sakti lu. Ai, ai, ini baru mesra saja. Ah, iya, ngedep kan kedua ya tangan. Ada, ada, ada. Dia cara ngabut selo putus. Ngedep kan dengan hati yang tulus dan ikhlas. Awak bedi gitu. Titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Duaning bapak niki jodoh titiang. Sané mangkin sapasira makta HP kamera tolong peti juga. Apa tuh ada bapak? Ah. Oh, kenapa? Pre-wedding. Ya, suud pre-wedding jang di Tegal, Pak. Anu dia? Anggon mulah balang sangit. Aduh, aduh, sengkala, ye. Cekung ini. Sengkala. Iya. Ada glegdekan, glegdekan, ada beli metanem. Apa? Apa? Kebeng-kebeng selat kamar. Pasti masekan nafsu ragané aja. Celane mata. Jaja satu, jaja uli. Tiang udah kembali. Jaja satu, jaja uli. Tiang udah kembali. Oke, diajak kipak, kipak. Munduk. Bang lebih jelas. Yén kayun sareng-sareng ngaturang ayah malih jebos amplop bagi dua. Seken nih, seken nih. Serius. Uluk-uluk. Cang sing kayun uluk-uluk. Ini cara magi. Carané mabagi, Bapak, amplopné di tiang pis. Mula sekarang goyang pang sing ngenah tiang buduh beduh. Nah, iyo lah. Bedik gengnya. Muda tumbén tiang buka kéné. Rasa buduh kaki tinggal mani dari rasa. Jatuh cinta mati. Nih, Pak. Pasti nak bongol bapak anak. Sing kéto. Padahal foto meledakan gambar ada sing mau kejar emang bedik aja. Nyesel. Ada yang mana nyesel? Sangat menyesal. Nah, kemudian ada yang menyesal. Itu yang bakal apa? Kéngkén to. Bakasan di depan enggak. Terus? Rayu kan célém. Bilang kita menguat begini, kita kan masih makan begini. Tadi yang kenapa ya? Oh, mati, mati, mati. Berlangsung jengis ragané. Ini kencang nyakit hati. Sing dadi tawah jikete. Masalah ini, Bos. Pedalam, pedalam. Ada pedalam. Matangi jebos, Pak. Ampura, Bu, tiang gelem-gelem. Masa gelem? Oh. Gelem ini? Asam urat kumat. Kegiatan nyidang teh. Ah, dalam. Jadi kéné carané. Iya. Rayuan sing nyidang gendingan sing beban. Kemudian? Sing pocol cang mai ngatur ngayah, cang ngatur ngayah tari pergaulan. Ah, mantap, ya. Di dia nunas apa sira kayang ngibing boleh hadiah gratis spesial. Hadiah apa? Menginap satu hari satu malam. Ring hotel mewah bintang lima. Ring Pura Merajapati. Iya. Nah, nih. Nah. Eh, jangan rebut. Jangan rebut. Oke, oke, oke. Oke, ada masalah? Ada masalah? Oke. Eh, jang, jang, tas. Eh, gelem, gelem. Hei, wéh. Loh, loh. Ada rejuna kang iki. Durusang, durusang, Ratu Bagong Putra. Enak kang iki. Stop, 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 stop. Gedénan tas kén awakné. Dong, dong, dong. Pang berek sing kena bacang inget, Dun. Sing kena? Ditu mara dengak-dengok ada cang nak batu nyi. Batu. Ah, sira wastané? Desi. Adih. Wah, né nak stres né. Padahal nak onyangan rauh ke pura ngawat pakaian putih-putih. Né coklat-coklat selalu ke. Dong, Ratu, Pak, tas suba luung, pasti bak misi pipis. Baju luung, kamben luung, sampun luung, sing sempat ngumbah batis. Selamat teka. Mira becak tekelé ngarit langsung mai mira becak. Kenapa bangi? Mana? Biar, biar ya. Lo sing kenal. Ya, kan? Lo sing kenal. Sing. Cang pidan lo kenal. Oh, nyén. Ah, sing awang dané. Nyén. Cang awang dané. Nyén. Tulali. Tulali dah. Tulang dan kulit. Eh, sekarang ini kan, nah, sekarang tapi jaga jarak lah. Soalnya antara potong cang ragané sing sesuai. Masalahnya apa? Ya, nah, aman segar bayar cang igel. Hah? Nuk nyeremek betah cang as tulang. Ah, gambaran, gambaran. Anak seni, tuh. Gambaran. Pasti muka dua buduh. Ada baju coklat-coklat. Padahal jogétné pun sampingné sing nyak sledek karo. Ada ben besik lawan kacamata bejujuk. Cocok nyak sing ada peliping gelem-gelem gitu. Montok, montok ganteng-ganteng pengibing. Paling ganteng. Jane. Hah? Ilak linyar padingah. Nah, itu pemakaian slow, slow, mari déwék, ada geruduk. Terus nak ampun nyelimuran payu di déwék banyak liang. Pamekas di jani, apa Ida pada pangandikan Ida, pamekas Ida Dayu Ratu. Liang saja kena jani. Rasa mawah-mawahnya liang bayuné déwék ngaturang ayah. Ada lantasan ini di Bukit Mumun, mayan cara lo, apa yang Nah, saja. Jadi makanya liang bayuné déwék di sini. Bapané déwék ini ngatur ayah tapi sisya. Nah, nah, berarti pamekas lo. Ya, lantas buat suécané itu. Sing ada jalan déwék. Apa gue lantasan cara ilo? Sisya paling sayang, lantasan. Kéwala dengan sebet deh bayuné mengajari senjata. Dan apa sebet kan? Oh, jadi ini dadi sisya sayang. Sisya andal. Kéwala lacur. Lacur ki. Sebilang cak kejaba menjaga dana metumasan. Oh. Metumasan udah sekarang. Bilang kok kencang lain. Kéwala aku, apa sama itu lah. Ada di dotang lu. Oh. Ini di dotang lu. Wayang Mudita udah kena hujan. Wayang Mudita nih bagus, tuh. Oh. Dotang lu, pirang tuh. Kéwala selidang, jangan deh. Tuh, ning lanang sebet, kena jangan. Terasa bocor, cang ini dari sisya, kawan. Dadiné sanget kekendah lo, kan, Wayang Mudita. Kaya suba gitu, tiang mana, yang sanget kenah, sing kali datang, mapan déwék, ini ngaturang ayah sing maraga sakti. Ini niku, Pak, begini matur, yén saged. Yang semua itu hanya pedang perjani, rem, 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 jaga. Yang semua ketularan daging. Nah, yang semua nanti dabdabang, dabdabang déwék lo. Mamitang lugra matur siji titiang Ratu, Dayu Ratu. Riantukan sampun dabdab, sampun antaran duk titiang ring sapamedal Palungguh Ratu. Hanya durusang-durusang mo, Ratu. Wih, waduh, kolang niru. Ui, kurangané maka brahmana oyeng yata Bukit Mumun. Dayu Datu kang pepasih tanana sing saling. Wiparayanira medal enjing marikanang griya, arep pagenurasa paurasa kelawan paliwarane. Saiki durus titiang sampun saya nyantos. masapu ring sing patut. Wah, Gung Bibi, paliwara dini klinga. Wah, Gung Bibi, paliwara dini rai klinga. Aja, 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 aja nunaning prayatna, aja nunaning prayatna. Duk kapan titiang tuna pariyatna ngiring Palungguh Ratu, titiang sampun sayaga pisan, Ratu. Ontian mawas-awas sira niang ri kanan kanan griya. Durusang, durusang. Aksi, aksi, tangan ini kiri griya, Ratu. Ontian yata asri ri kanan kanan griya. Inggih sayuwakti pisan, ulangunin yukti kawéntenannya, Ratu. Wiyata kapreh di kanang puspa nedeng kemang luir kayu. Napi malih raris sasih mangkin becik sekar sami, Ratu. Iya, angawé lila purna ri tuas sira rabi. Punika raris Palungguh Ratu ngawinang ledang, ledang medal kadi mangkin, Ratu. Yatna, yatna, begitu yatna, yatna. Ini, Ratu. Ya, tindak, tindak. Luwih ring Parwati adu awitah. Ayu sabanyane margi. Mun, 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 yén mingkéné ri, sapa pikir makenian, makadiang palan kerasa dengki. Yén niki Ratu. Lho, yadnyane déwék suba serahina, tangkil nyapada mendak sapamedal Ida. Nu. Nu masih gitu. Bengong rasa lagi sapamedal Palungguh Ratu. Luir kaya, kaya ngapa? Angkadiang paran, beri kanan sira rakyat. Yén kaniwang diantuk titiang Ida Rama Hyang Ratu. Ri saksat Ida Hyang Durga Bhairawi. Mapawayangan ring Palungguh Ratu. Yukti kabinawa ngres-resin pisan Ratu. Mas keras adane ngitu, mas keras. Lagu kan dari sisya ini, mas keras. Yén sarana, yén sarana, inggih. Yén jang percis. Cara tukang lodre ke bocah. Nggih, nggih, malu jelema wani ladane dari sisya. Oh, sampun basayang Palungguh Ratu ring sisya. Kan patut sapunika, Ratu. Inyul penganika. Ngadep. Nah, nah. Kalau jarinya lo yang kencang nih. Mrene, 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 kok tidak mrene, mrene? Mrene kok. Ya, betul, mau gede-gede yang boleh, ada nama apa tuh mrene? Mrene, mrene, main, main, oh, kan gimana? Lulu, lulu, Ratu, merono, merono, merono. Apa ini? Ah. Ya, repot sama di sisi ini. Iya, awak dari sisi bakti mulang gitu. Jadi, luir siapa kan segera itu Hyang Birawi makanya. Patut, patut, Ratu. Mrene begitu mrene. Iya. Lu cara dongkak. Bibi. Inggih, titiang Ratu. Aja, aja, aja kita muji-muji, aja muji-muji. Duh, kapan titiang muji-muji Palungguh Ratu? Wantah kasayuwakiané, oh, titiang aja sapunika, Ratu. Ini dadi apa? Dados jelema to. Bodoh, dia jelema. Dadi wang griya apa dadi dayu ini? Titiang wang griya, Ratu. Nah. Oh, pada wang ibu dadi wang jero. Apa seperti kaina? Giring, ah. Nah. Dadi lawan. Jangan. Besaeng ben ngajum, besaeng ben ngajum, kéto raos nyai. Nyén nyai ngemang mepek-pepek pepaglan. Sapunapi? Nyén nyai mang pepek-pepek pepaglan, men sira sané nyapat-nyapat mriki sesai. Dong Déwa Ratu kanti berat awaké jangan tolong ayah mriki. Dong enak menék aja na peser. Aduh. Banget man ngamah lungsuran apa nasi selo, ané suba pasil. Yén sing tunas layah basa ajangé. Ambrek yang sebenarnya cek kita mau pamit ke diri bisa kan terus panjang. Berak-berak kan. Ini linyur sayang, linyar sayang gitu. Terus? Ya, ngadeg, ngadeg kita makerwa. Umur lawan sira rame kawingking, kawingking. Durian, bé majujuk, bé negak, bé majujuk. Melung-melung batas titiangé. Né pasekan kal ngadeg tiang apa kéngkén? Baca panas bahasa ajangé. Sisya sayang, kita sisya sayang. Enton bener. Kemudian bedik-bedikin lunas. Lunas jak lu di yang, Mas. Ini sejaban di sidang kan ada produk jamu kéné. Tan kari, titiang ring sidang tan kari, sampun pekadas ke guming Tabanan, neng. Wis pekadas, Eleng. Rika, rika laku barang titiang, neng. Aja nunang liat, aja nunang liat. Wonten luir kasih Raden Tirta Amerta. Uli satya atnyan seniang luir kayu mangkin. Sampun raris Palungguh Ratu medal. Ketanggilan antuk titiang sisya maka kalihan mawetu ledang ingkang kayun Palungguh Ratu. Tapi sampun awet Ratu. Uli sampun anda ing kene. Mari kanang kuliah bukit. Wenten niki raris Palungguh Ratu, maceken jagat Bukit Bungul kalimanten Ratu. Obeh ikanang Janapata, aminta ajah-ajah lawan sira. Oke, raris para panjak, para sisya, tangkil ka griya, pacang nunas ajah ring Palungguh Ratu. Ya, setanding piatu. Amelihaken ikanang aji pangliwa, luwih kautaman ikanang aji pangliwa. Inggih sami pundak sapunika boya wénten wantah aji pangliwa sami lungsur ring Palungguh Ratu. Iya, mawi luwih kapinawa ri kahanan ikanang baktin sisia kanang. Ratu punika mawi kapinawa ring pangubaktin sisia makasami Ratu. Menawa yén mingkéné siapa yata wani ada-ada, wani pramada lawan yang kanang bukit. Ratu sira purun ring Palungguh Ratu. Sampun inggih manungsa, sadaginging jagat makasami rek sirep. Sayuwakti Ratu. Nénten wénten purun panjak ring Palungguh Ratu kémaon titiang sané sangat kecewa, Ratu. Yén monto mémé minakadi ngwéng aji pangliwané, aji pangliakan, guna-guna, pangasih, pangéngkél, pang kénkén ban mémé biin. Napi kénkén? Anggota sayuwakti akéh icén Palungguh Ratu titiang kémaon asiki nénten wénten nyusup. Tapi mawinan titiang matur sapunika. Duaning titiang dot kén pun I Wayan punika, kéwala titiang nénten mrasidang rereh Ratu. Pocol, pocol sayuwakti titiang niki dados sisia malih nambané apesik nénten mrasidang. I Wayan Mudita dot. Bo maan ngenén guna-guna méméné. Sampun, Ratu. Nénten nyusup. Rasa buduh paling ipun sisia. I Wayan Mudita mantun Sri Dukuh Sulatri. Inggih patut pisan, Ratu. Punika ngawinang ipun. Liwus mangkana lantuan kumimet, ri kahanan ikanang sapapraptan sira. Agia. Ibi, da cening sebet malu. Buka titi maan pangancan anaké buka mémé. Sawiréh ada seraya kantin méméné. Di gedé kedampar di bumi Karang Kucing. Melah anak I Wayan Buyar. Ngedodeng minakadi miluh ka sumber sali. Bang sida sang mémé minakadi miluh di kusuma sali papakan wakin I Wayan Buyar. Pamukas nedani I Mudita cening. Yén sampun asapunika kan cediang manah titiang aturang ayah. Kéwala antosen sing kanti benauku. I Mudita cening ngelah jatu karma. Ni kusuma sari I Wayan Buyar terbangnya. Ulian, ini kan. Akang sisian mémé pang tangkil salinan jani ningalin. Nah, pada yata, pihak penikanan sisia bersama, akan sisia berarti, arep lawan sira. Ini siapa di kedulung aja, sakit yang pertama, para sisia. Ah, sisia, sisia, aja nih, mau buka jam aja. Mai, mai, dagdagang, dagdagang, déréngé, tangkil, tangkil, ring Ida sesuunan. Lautang, lautang, Déwa. Nah, mangkin bepangké suba srépétan, srépétan pajalané. Nah, adi-adi, adi, mok sisia, sisia bukan jago kenyang. Ni bapak semuanya ni, nama ada tampil di aja. tiang ida sesuunan lautang-lautang. Matur, matur Déwa. Menak sisian sira Dayu Datu makawin. Bébék kawin kadang karnan tu kalih mangkitan. Nah, sisia, sisia makejang, makejang. Né jani melah béngbéng, béngbéngan kuping Déwané. Kéngkén wacanané Déwa. Lah, kena pepareng tinda prasangga. Anglara kenikang nang pengibu, angrangsuk punang pecan. Nah, né jani jalan-jalan iringan-iringan Ida. Gelarang yén kesaktian Déwané, apa ané tunas, apa kebisané, lautang gelarang jani. Ulius mangkana, lamakana kasikan begitu. Anglupakan nama witring mankanan jagat Gunung Kawi. Yén suba jani Déwa nglarang kesaktian apa ané tunas ring jagat, pang ndang ja jani Déwa ngerungang jagat Gunung Kawi. Mangkana juga, lamakana kasikan begitu. Amujahakan kanan dukuh Suladri. Anamit sira ibu kita mangka Sumosari. Dinawa marikanang Bukit Komodo. Nah, muni kéngkén ja bani Déwa. Yén suba rong bani Déwa jagat Gunung Kawi. Matiang san, matiang san Dukuh Suladri. Yén suba mati Dukuh Suladri. Ya, mai Sumosari. Hanya mai tangkil ke Bukit Komodo. Yang parang kita. Menggigil. Adi bener. Nilai apa tuh sih? Mantap. Kenapa tidak pakai musik? Bener gelar kenikanang gegelaran. Apa kéto pakai suba gambahang-gambahang kok gitu. Pesuang-pesuang kami di pangrindang. Linyurian mamurti begitu. Macemahan kalika maya, begitu kalika maya. Ini ya ning asapunika nidang wadah saya kalaku. Ampura niki baterai low niki, ampura sareng sami nggih.